Farm to Market Road, San Simora to Palapag Road sa Laoang, Northern Samar nakumpleto na. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Balita sa Northern Samar. Mas mapapadali na an pagbiyahe san mga residente ug parauma kahuman makumpleto an bag-o nga Farm to Market Road nga nagkokonekta tikang Simora Palapag Road pakadto sa bungto san Laoang, Northern Samar. May kahalabaon nga 737 metros an kalsada nakadisenyo para makaya an pag-agi san magbug-at nga mga sarakyan ug ginlalauman nga makakabulig para mas malaksi an pagbiyahe san mga parauma san ira mga produkto pakadto sa mga merkado. Dako nga bulig an bag-o nga kalsada sa mga komunidad sa lugar tungod mas magigin accessible an transportasyon, mas mapapadali an pagbiyahe, ug mas mapapauswag an kinabuhi san mga parauma sa Northern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.